Hello and welcome to Meisum. Aja Meisumli special sākahai naoshinao akha ithum sakmai theingarum samphangra. Ana ithumna horkahai materials bing kala ithumna mashichinlui kaji otbing eina chichā semshok leiya, remote car la semhaira, rocket la semlei, lighter la semleiya. A hi talented sālāk kahai naoshinao akhalāka, ithumna awui videos bing chi yangngarumsa, kaikhana theikahaila zangsāra, kala ali kashikha ithum khararchan sāngarumsa. Welcome to Meisum. Michael, nana aja semkahai khi da? Phone stand eina charge sākhavai. Phone stand eina phone charge sākhavai. Cho, ashida hāngchitheila. Phone charge sākhavai chi, chi phone charge sākhavai. Akhur hili tharāsangki kajina. Khari phutkahaila nana? Ina khari phuthai. Laga? Laga hina phone stand. Okay. Zatlākla nawui hi? Mai. Cho, ashida sāhaila, sāchitheila. Oh. Chi light nga. Kala phone. Okay, zathaina. Phone la charge sāhaina. Ha. Ina phone stand. Hey, mathālei ho. Kayākha tangzang hina kasem ya? Hada masāngnei, thangkha semkhuihaowa. Thangkha le? Mathānalei nawui hi. Khipāli present sāhaora nawui ya? Hada marriage sāpai cho. Ili? Right. As cho, ni share cho. Nawui charger hi hai, nawui stand nao hi hailaga iwui phone charge sāhaora masai. Light khari chi hili zangsak haila nana alungli? Cho, pheishok sāra. Michael, nana gas lighter akha semhailei da shai. Chi nana arui ithum yarui katongli hāngchitheira cho, nana kathāda sem kaji kala khanaoli nana hāngchithei kahai thili kapkha chitheilu ithum. Hiva hina gas lighter na jiakha, hi toddy pipe, ithumwui toddy pipe kateowa hina. Water pipe wui chi. Water pipe wui chi, laga hina sellotape wui round naowui alung paper wui va chi ya. Laga chiwui thili. Pa hina. Hiva hina ithumwui chirup shekhavaiwui lighter wui chi hila zangmiwa. Chi hi khui china. Okay. Laga aton shong chila chitheila laga. Aton shong laga chila khani chi. Wire zanghaila. Cho. Kapkha chitheina shida. Wow. Cho, off sā. Michael, nawui hina khini arui hina? Hina va? Hina battery. Battery hina khani? Battery ni hina motor. Okay. Chieina hina disco wui. Disco light. Disco light. Thumli yoko sā da. Oh. Okay. Naji kajida, khi mai zauri ji liya shida phai phai. Hina disco wui. On off, ya. Okay, okay. On off, off. Hina motor. Hina battery. China battery khani. China wire nao chi. Okay. Cho, ashida join sālaga, sāphalungla ashida, ready. Firstly, light ungso. Oh, ungai. Ish, mathālei ho nawui hiva. Hina lighter na. Hina ceiling sui chi. Laga hina ceiling sui. Ngamsangphai chi. Hina zangphai. Laga hin hand sanitizer. Hand sanitizer chi kapsangra, kap khani. Laga kapsangra ko. sāsāka. Okay, da re. Michael, arui nawui hina khi ne? Rocket. Kathāda kapra ka? Cho. Masianlaga kapsingla ithumli. Oi! Chuida lei ko. Welcome to Meisum, Michael. Thank you. Yes, nawui video bing nana invent kasā, lighter kathā, charger kathā, chieina toy gun la semmei, and then remote car la semmei. So we saw a lot of that, and ithum nawui creativity chi kachungkha appreciate sāya. Thank you so much for coming to Meisum. Nana, firstly, na khi school li tamdalei, class kayākhali tamdalei, hāngmikira? I Junior Academy School li tamdalei, laga class 5 li kādalei. Okay, very good. Kha nashi, nawui chinao ngarā kayākha lei? Iwui chinao ngarā tharuk. Okay, kha nana kayākhali zang ji do? Ina phangāli. Okay. Tharuk. Tharukli. Okay. Nana kasem, nana semda khalei toy car kathā, lighter kathā kasem chi na kathāda semphok, karan semphok ji do? I ajakumwui lockdown haophok chieina semphok haina. Okay. Kha, kathā chieina nana chithāda semphok kahai do? Khararnaobingli light thāda kasem thādali shurlaga solar thāda kasem thāda chi yangakha semngaida semphok hai. Okay. Kha chiwui material bing china kachieina vākhuimei ji? Machakbing chi, thāda motor thāda chi, radio taxi thādawui eina khuiya. Okay. Kha na hithāda sempaira kaji chi khararnaobingna kasem chili khayangmang maningla khangatei khangatei khipāna tamkaseila leila? Maleimana, ina, thāda ina semna. Okay, YouTube kathāli yangkila jiakha, chikathāli mayang? Akha khani yanga. Okay, okay. Kha nana semkahaiwui ngachai chili, nawui favorite invention khi do? Ina gari. Okay. Gari semhaira, chieina lighter semhaira, chieina arui syringe eina gun semhaira chang, laga rocket la semhaira chang. Mei. Pam eina. Laga chiwui idea chi kathāda rā ji do? Idea chi, first YouTube li ungda chieina chi yangakha semmei jipa jipa. Okay. Kha aruiva khi mamei semdalei? Kathar. Aruiva jahaz semdalei. Jahaz. Okay. Jahaz chi kathāda semki kaji do, kateokha idea nao ji. Jahaz chi, motor chi, battery, motor chi ya. Battery join sākhuilaga, awui khaning phainao chi, chijap khuilaga, semkhuilaga, chi sangakha, thermocol li pankakha. Thāda on sākha zatao ke. Okay. Laga ara chiwui jahaz semkup kahai thili kateiva khi mamei semkhavai phaningngazatlei do? Thāda, seipai ne ya. Gas semphai sāre. Wow. Chiakha, chia kathāda khi style eina semki kaji do, chipa chi? Seipai chi. Tara chi, ani chi, kha, tara chi kha tiakha mix sākha, bottle li thaiakha. bottle sham chi sāphutakha toti pipe nao chi sangakha ya. Chi chi sākham sāra toti pipe chi laga aram ma thāda hunkhaleiakha chi chi shorkha. Kap, meikhet chi kapkakha mei shokra. Okay. Masāyanglāk kahai to chiva chi? Masāyangngai. Ina chiva chila YouTube li yangyang jinda. Okay, okay. Oh. Kha khangatei chithāda invention sāda khalei na aming kaphao matheilāk to? Amingla? Matheimana. Matheimana. Okay. Nali ojāna kala khararnaobingna, "Michael, what do you want to become?" jiakha na khi hāngra to? Scientist. Scientist. Very good, yeah. Nana arui na nganuilāk eina leileiakhawui eina ithumwui her kahai materials bing or shimli leida khalei materials bing eina nana chacha semda khalei chi ithum yanglaga ringphānāya, ningyāng ungnāya, kala naoshinaobingwui vangla kachungkha inspire sāya. Nana mangasāmlākla nawui school makasāla nana semda khalei chi mathang mathang semlaga mi kachungkha vang inspiring kasā kala naoda na kachangkhatda kahaka scientist ngasāpai sālu. Nawui video chi ithum ishi Naomayara Long, Tenrinso Longna yangda khaleina ya. So thank you, thank you for inspiring nawui ngasotnaobing, lairik maka, school makala leida khaleibingli nawui video na kachungkha inspire sāngasakda khaleina ya. So thank you so much. Okay, bye. Nawui hiva dukanwui gari ka jiakha nana semkhuilei? Semkhui. Nana semkhuina? Aja lockdown li nana semkhangnaola? Mai. Khi meila nawui hiya? Him wire. Himna bottle ashamwui. Bottle ashamwui eina gari kasem? Jiakha kathāda? Khani? Khani chi ngashika sutephaina phai. Laga hiwui lung hina ink, pen wui. Pen wui ink kanhai chi. Chieina hina motor, hina rubber. Motor. Hina tyre. Laga hina? Hina carton box. Carton box. Ashong khalat kahaila. Sellotape eina napser kahaina. Laga khanukhui mang hina hili, khanukhui mang hi khanganing eina kazatla katonga chi. Laga nawui arui kathāda mangāva chili, kathāda battery ka, kathā chida? Battery na. Battery na wire china connect sākahai ka jiakha, connect sākhuiman kazatda leida. Connect sākhuiya. Connect sākhuiman ka. Connect sālaga shida zatdingla. Yeah. Oh. Thaoyingla shida thaoyingla. Okay. Khanuk longpaila. Oh. Khanuk longla jiakha, nawui chi kathāda plus minus khangavāla. Khanuk longla jiakha, mangā zat. Khanuk longla shida. Nawui bottle asham kathāva, khikha mathāmara, kha aruina akapbing hithā samphang phāser jiakha kathā do? Thāda VCD sākhui, VCD tashi. VCD li? Tashi. China kajipa da motor jiakha? Motor da, rubber da hila. Oho, ningkhavai. Thāda hi arui nali akap hi miserfu chi jiva, machakbing hi miserfu china khangatei masemtheira? Semtheira. Semtheira? As nawui hi mathānā leive.